Kembali lagi bersama di channel aku. Tipe tadi guys. Tadi tipe. B. Meng meu. Apa sih? Buat honor ya. Ini HP ku nge-lag ya. Wuhui. Sampai ke tujuan kita. Gokil. Gokil sih. Dia mempermainkan aku. Tut, nggak bisa. Oh, bisa. Head. Lihatlah betapa dak-dikduknya hatiku. Pasti nggak jelas. Sumpah nggak jelas. Nggak jelas. Aku tuh dulunya main reality sampai sekarang. Tetap main reality tapi males main reality. Karena fokusnya ke Roblox. Jai. Aku tuh lebih fokusnya tuh ke Roblox dibanding reality gitu loh. Kenapa fokusnya ke Roblox? Karena Roblox asik cuy. Roblox asik, banyak mapnya. Oh ya, kalau BTW kalau aku main tower karakterku yang kayak gini ya. Kalau main game horror karakterku yang 3D itu. Ih, sakit dadaku. Kubayangkan jika kamu tidur di sampingku di malam yang sembuh, pejamkan mataku. Apa sih? Nggak jelas kan guys? Nggak jelas. Nggak jelas. Apa sih nggak jelas sumpah? Tadi itu bateraiku habis. Oh ya, bateraiku habis ya. Biarin aja lah. Nanti bisa diisi. Soalnya aku punya karakter khusus, jadinya aku pakai karakter ini. Wow. Di malam yang syahdu, pejamkan mataku. Pejamkan mata dan bayangkan muka Walid. Muka Walid gak tuh? Muka Fanny dong. Ya. Kalian itu nggak suka videoku ya? Sampai kalian segitunya sama aku. Sampai kalian tuh nggak itu. Sampai videoku tuh nggak rame gitu loh. Kalian nih memang benci sama aku atau gimana sih? Apa aku aja tuh yang salah? Tapi serius loh guys, videoku kebanyakan dikit. Padahal aku udah capek-capek ngebuat video, tapi malah isinya dikit. Kayak aku merasa sakit hati. Padahal udah capek-capek buat video, tapi dikit. Walaupun dikit, aku bakal tetap berusaha untuk sampai jauh mungkin. Sejauh mungkin. Ntar ya. Guys, aku ngulang soalnya tadi tuh aku dipanggil orang tua aku. Aku dipanggil. Jadi makanya aku ngulang. Aku ngulangnya
Sini. Kenapa ngulangnya di situ? Kenapa nggak di awal? Karena aku lupa. Terus lagian aku juga jatuh pas aku stop itu. Aku gak tahu siapa tuh yang dorongin aku. Aku aja tidak tahu. Kan aku lagi disuruh. Nah dia udah terpaksa. Aduh, aku ging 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 uning tralala ya tralala. Aku tuh kurang suka sama anomali. Tapi kenapa ya anak kecil suka sama anomali, Kak? Jelaskan aku. Anomali dari siapa itu sampai anak kecil suka sama anomali? Jelaskan aku. Jelaskan aku. Nanti aku santet kalau nggak mau dijelasin. Mama. Jelaskan aku. Kenapa anak kecil itu suka sama anomali? Aku pun tak tahu. Ayo jelaskan. Nanti aku subscribe channelnya yang komen di akunku. Ayo guys. Bisa nggak sih sehari aja videoku rame? Aku buat ini capek-capek loh. Tapi nggak rame, satu pun nggak ada yang nonton. Satu pun lagi maksudnya cuman 2 atau 1 gitu yang nonton. Aku buat video susah-susah. Itu karakternya aku berusaha aku berusaha untuk apa ya namanya, untuk membuat karakterku walaupun aku males buat karakternya, tapi aku juga terpaksa loh pakai karakter. Jadi kalian juga hormatin dong videoku. Gak maksa, saya cuman bilang ke kalian, apa aku ini nggak seperti VTuber lain ya? Sampai aku jarang dapat like yang banyak dalam videoku. Kayak apa sih? Aku itu jelek ya videoku? Apa kalian nggak suka sama videoku? Apa aku pick me? Kalau aku pick me bilang aja. Aku nggak marah. Ya, nggak apa-apa sih. Nggak apa-apa. Aku yang wah, tadi ku skip sampai mati. Butuh batagorku tadi 0. Hahaha. Hui cuy. Batagorku tadi habis. Aku tuh aslinya males main tower. Tapi ya biarkan. Tapi karakternya beda. Wah, mati. Aku mati lagi. Tadi di skip. Kenapa? Disuruh. Wah. Nyang ichini sanche. Nyang arigato. Aku males apa? Males ini ya. Apa sih? Nyari gara-gara, coy. Nyari gara-gara, cek. Cikiruk kikyu. Bro, jatuh. Cucut, secret. Brot. Cerita siapa? Aku lupa lagunya. Batagor selalu dalam hati.
Batagor selalu dalam hati. Hati siapa? Hati tak tahu, hati tak tahu, hati tak tahu. Tidak, aku butuh batagor. Tidak, aku butuh batagor. Mantap, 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 mantap. Mantap, mantap, mantap. Aku nggak pernah fans tahu. Sekali aja aku mau menang. Semua game horror aku nggak ada menangnya loh. Sekali lagi nih jatuh, udahlah selesai. Selesai. Selesai, selesai, selesai. Selesai apa? Selesai main game. Selesai ya kan? Ya dah, malas.